Ka, gíto. Magbo. Kapikan, tani-ak makol nolu bosorkoi lagidang. Aba, dorai létang tani, tani makol édí kosto kindang. Patang mélaidak bonna. Émpigéla al kura majok gíkindang. Além mane? Al gínam mane jabar bonam, rigung bonam, kuyap tangnam, ong manam, appíngém kindang, lupénam kama. Aminé okok komtang nonyikkém? Ngokkém. Méké, mékit. Méké, jariyum, jariyum. Oh, jariyum. Aida. Élé nok yayo barangal dupé. Okokko ipénam duji lukaiyépé. Oi, Taddang. Oh, Kapikan. Sé kono sém okokko ager gerpénam maji lukai bito. Sé, sé, ngo gílen gutomang. So ma to. Odokké Mékit. Tato. No apong sapong tímatu. Apong mane bí, apong mai tíma, bík liver é aima. Odokké igo. Mékit mé olo kumsungol yummoto. Omo bulin gíldungku, jariyum mé, omo bul kekun ko room dé yummoto. Aida. Sil no jirai potobo. Yampor mukolok kédan agerém gerbom payébo. Ikka jubko kuri ré mosibita. No Solomon bhai, aiman agerko gertoda. No ngok liver aimang, amuk aimang émna oko dorkar lubipénamé. Ngo édém, ar ngok amin dém no gendor dokké Mékit do paglíkto. Édémpímíl ngo keram gípakbo eko. Gen bhai, édémpí lupoyébo. Tijit baje dong mane. Asole rungai da. Ya. Ya. Ya re. Baire. Ja. O Mékit. Okko mane pa yupta yupta da alam gelo. Lemon man taban. O tata. Ja, ja. Gur, gur. Gur, gur, gur. Gur, gur. Ai, édémpé gímílo angkun poloro hidang gílen namai. Lomgan manto. Ja, ja, ja. Ja. Annang kala dei, ayopé. Palém ningom le dorma do katumye. O tata, oi. Ja, ja, ja. Ukumol pakur ko kurkuman tani sé. Kedang kelegang okokkom ipamabon ngo. Lomgan na mantaban goru dam. Sa pusam gílen nek paye malang. O tata. Baire ja. Ai, kano mane no? Gur, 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 gur. Pagdan mabo. Sémpimílo peluguri singabiye. Nogo ko kano maepé. Ai, nolukké aríklo sabo minam niyom kamane. Ngo dan asi tílíng asi koi payam maru. Tani sipag dai sémpé. Ja! Lulu tagam keramé. Supaklo gípíto maje. Bímmai leho kabegam. Ise biyapé. Ja! Ja! Ja, tu! Ja! Oi, Mékit. Okkom goru dan pedam du. Rokai potobo. Ha, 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 ha. Mel to goru dam. Ja. Supak moidan norto. Gordamai kultakbo kam moidam soyen. No tani dé sota. Sota andu mala. Magbo tanit kap soyen. No sinne solirun. Mama, ngo soma, bui soy pakai. Ayam soto. Pasurang supa. Bui pasu ya pia. Botol lo giyaném pé mada. Nolang, Solomon nolang kedap dei. Ngo malai nattobo. Ngo sémpé jibon su ikimang. Oko pabo mé ikason. Konang karuson. Goru biduson. Solomon ei. Ha? Sé amur sé sul kimang ko boi katoma. Apo sém ajjok karagam do parík topen, édém bík sik ko duri jabo. Lasanggel ajjok sunnik potei pen. Aya, laksa sémpé lasala, ajo! Moidém tikbeng maya mayan na. Gordém mé aro ajjok démpé lagisile. Solomon, alu sein min kité dang. Ai, noli sokké tungu agerém germada. Kidak kimangko mekpekko aru. Ade, ade. Nonyi tílang tímo chul duto bongka. Ngo mataro ngam mal dumo to bongka. Nul kindang. Ngo ko agerém kap gera duji. Nokké mépoto pén sém kapoto pén. Sé ager gerbatsula kabipak duji. Lobak bemar dé lela dungku bopéyam. Daroto, daroto, rusupénamé. Ayo, yerung arabo kípída. Silo ukumol duyamílo, o bí gudo gudo mécum koi nébiyapé. Aropé ngo silo omé aipé asina ngodung. Owé. Yampo geríkumíl déinam sudanyiku. No sinta pén. Accha, rusupénam dokkaya. Odok kídí amapé sin rusula dupé malang. Odokké okkaya. Silo ré monbané gíangai daggabomín. Donam tínam bomník danna. Odokké? Odokké kapidobon. Mineral nui luko chua bomkabonna. Aín masin mé naisudung émna iyabomkan. Nompam émumpé kalíla dunga. Ngo émumpé kal dudon. Imangé migel malík takkunna. Okkom kapiton no? Ngo dígladdo silo mírsém lígel sangém tíbo tangnéna. Airungkang. Aki dugla mor salas. Édé mopénam agom mang. Divorce okké émnam agom kosin ménsil lulin daggan. Émpam supak, kapí mélayen? Aba, ngokai malin tul duyebon. Nolu sin ngokai malin pamané. Ngokké dan siyum, mogos sokko bong kiladung. Ngokkom sin malin namang dei. Émpé kinda, ngodung mépayé émnam dé. Émpila ngokai ko malin nol gítak. Agom dé sémpé, tatpoto. Mama, édé kabomai. Ngosin édímína lupé émna médung aboné baru. Ngok légangé, bulukké, odok kíddín bottén mamur mayar ko lenka. Ngok gerpénam ager dé, odok lédul tíngéi sukanma. Nonyé ngom kadum gídumo sunam dé mila, odok derna ager dé ngo agé gersupé. Agom ném talla, nok amír kinam ném nyam ngom asin jengkiangka. Amír ai kitokumang, asin sém kidun. Okko? Maha. Bítu nokkéi kabo. Ngo nok légang mín mabidun. Sa, míl tíríkto. Kapin tani koné, aki surdo bilasin mé nanying kamané kon. Émpé maim ké rusun émnampé mipayé bopén. Ngoné asin je kiyeboné. Hei Moktum, okko asin kikan nokké? Ngokkai kimang? Okko? Ma, mélok algínam adin amír kínam sémna luduna. Hei, nasin kipénam kamada, ngo acting mínyé. Acting idaggom, kejit keyo de, ngonan teji sulamai. Okko manyidang, yampuro bémpéi bí nok nébi iyéi boda. Gíangkang arang lupa supota. Kaka, ngo ukil dé édém bulum pin ager légalok expert. Nolu okkomsin mépénam kamang. Magbo, kapigan magbo duggadangném pidagje. No mélok rémí sangém tíbo kubo kamnana. Kapil tíbokan kindang. Kapila? Kai, kai, ulon kapika. Kai, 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 kai. Nok kídín kangkanné hensomné kodém. Édé ommangkanné amil gíkín minédém kapla moyén émnana. Okko? Hé magbo bísinda, kinmangar némpé. Nok kídín kangkanné yamedém amílo, kangkan kangkanné mímbírém payémalang. Kapé édé son gínerok tapodo mego megol dumínyén magba. Aropé kangkanan ngo. Étu, nokkémpin kangkanné yamek papé émílo, oko konengai daggom migjém gil dugasuyé. Soke daggom sin. Étu, no mín édé ommangkanerok tapodo duggo duggo mína durang. No kindaglan, kaika om topak lama lapak, ngo sémpé ilu. Ngom dokpun sukpun dém lagi kumabo. Ngom nokkémpin mímbír koneng kopang lagida. Magbo, number démé bisuipén. Number démé? Accha, thik ase. Okolo hiyan number dé? So alak sona. Oh, sidai. Alak sat bipo babo. 910148. Jio number phone nang dei. Punyeku. Magbo no gípong kangkubo. Ele bai bukai, lom ne gípong kangkubo. Lomkang, lomkang. Maktumiya, acting daggom nokké robar da ako silo kode. Ngoran turi mabo, ngom sekai nikkete. Dekar ko lata. Ora kede over acting ipé lagima. Ngo bíkké amil gípang maumpa. Taddang gyan bai. Bíng bersa langké sok tupé lage. Bíng taddang kidang ne. Supakke acting oda mang, dialogue dé sin over dak. Sangkir kang, ngo sangkir ko pénama. Aike ménam koneng ko sekai kejit kere yemílo. Ngo kapé kalu yen. Ngoran hojo lamabo. Kabrai supo. Aike ménam koneng aike. Angka kidang naike. Ngo malik gel kapdun. Sete kidoji ngom kinjul dun. Ei, Maktu. Okkom injrungém ula kapla dun? Ménggapla dula. Nalak laksal tíla map dudém. Loi masun nikka. Kaplai ok payébon. Émnan ngoin kamane. No kabi kamanu. Nom na kapdom sudu dé. Ngok méngkamar sémpikang émdung. Popolo bampai ngo bulum mémoragai. Bulu okai ko mélapak sémpiladung. Émpém ngolu tatam lubiye bonna. Agom dé, gakir ka gakir, asi ka asi ho jayega. Hei? Magbo bí, nolu kinmanna, séko yépok péraggom. Usal, namka pora, odopak manida, nolu agomé maniyen. Baiké agomé manima, bíng porman lagibo, porman. Solmon Magbo silo tétténg aina agomko lutoda. Odokké gutun sup lagima. Odokké supakka. Kapémíla iyen baru. Édém monban édém yatgap gela, bíng nappang édé agom kídídém lulinam sumo popaye. Émpigela yai tatom kinmonam dé nonyikké bonna. Émpigel kapé? Silo bí gíyela. Sobo menjege nésinen dobegyémílo gímap dudon. Aru ngémén, élém gídobo. Bím ngo silo, bík aki aradok, agom apídém palenam mopopé. Oran silo ako gappang kangkubone. Ngosinna. Kapila? Magdum nom kapdum supaye mala. Élém kataipé. Kanggema. Kalingai pébo. Owe, Magbo bí son kangkanola sel gítang nampida. Sék légang sétang. Oh, Dokpun baiké légang malang no sétang ai. Mama, bík légang sétang ne. No légang ngo sétang neko. Magbo no scooter so, édílai ngom sabo pamane. Sabo e malan, tapi sabo main. Kai émpé Magba, kai kai, sildung, ajo gugo bopung kai Magba, ale nana punna sindung, kai kai lomto, lomto kai. Mépop dumai napé médang. Saita mantai pan, saita mantai pan, sita pam bigel 36, 36, 24. Sala. Kai, kai, gímento. Kedang, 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 kedang.